Azul. Ad wen-d-ḥkuɣ taqsiṭ kan akka tesseḍsay s lemɣawla, deg umkan akka anda qqimeɣ deg ujardin public, ɣef yiwen sselṭan, yiwen ubrid yekker-d, yebɣa ad iruḥ ad d-yasḍad. Ad d-yasḍad akken ttasḍaden zik, s tirbulat, s les arcs, s unat. Lweqt-nni n sslaṭen n zik. Iruḥ yewwi abrid, ileḥḥu, uqbel ad iruḥ, iweṣṣa win i yettwalin la météo. La météo deg winnat, deg umkan anda yezdeɣ. Yenna-as: "Tzemreḍ ad truḥeḍ a sidi sselṭan, ad d-taswadeḍ, y a pas de problème, ur yekkat ara ugeffur ass-agi." Iruḥ, yewwi abrid-is, lḥu, lḥu, imlal deg ubrid yiwen. Irkeb-d ɣef uɛrur n uɣelluy-is, dɣa yenna-as-id winna, yenna-as: "A sidi sselṭan, la axir ad tuɣaleḍ." Yenna-as: "Atan yetteddu-d usemmiḍ, yetteddu-d ad d-yewwet ugeffur." Yenna-as: "Ah, ruḥ, truḥeḍ, ruḥ." Ikemmel, ur t-yumin ara. Ikemmel akkenni, yewweḍ kan rrif n yiwen wasif, teqleb tegnawt. Yeɣli-d ugeffur, a sidi, yeɣli-d fell-as ugeffur, mačči d kra. Yeccucef-d, yeqqel-d. Yuɣal-d ar winnat, ar wexxam-is. Yezɛef, yeɣra-yas i winna la météo, yenna-yas: "D acu-t akka winna, tkellxeḍ-iyi?" Yenna-yas: "Wwḍeɣ ɣer wasif flan." Yenna-yas: "Yeɣli-d fell-i ugeffur, qrib yewwi wasif." Yenna-as: "Nekk a sidi sselṭan d ay ssneɣ." Yenna-as: "Nniɣ-as ma ahat ass-agi ur yekkat ara ugeffur." Yenna-as: "Ɣef waya." Yenna-as: "Ufiɣ-d yiwen, yenna-yi-d axir ad tuɣaleḍ, axaṭer ad yewwet ugeffur ass-a." Yeɣra-yas i winna. Wwin-t-id. Yenna-yas: "Tura d keččini ara rreɣ ad tesɛassaḍ tagnawt, ma ad yewwet ugeffur neɣ xaṭi, imi i d-tenniḍ." Yenna-yas: "A sidi sselṭan," yenna-yas, "nekkini," yenna-yas, "ur ssineɣ walu." Yenna-yas: "Nufa-d deg zik, nufa-d deg zik, aɣyul ma yebra imeẓẓuɣen-is, ça veut dire ad yewwet ugeffur." Yenna-yas: "Efk-iyi-d aɣyul-ik i k-id-yennan akka." Yenna-yas: "D aɣyul-iw." Yenna-yas: "Wama nekk ur ssineɣ ara, ur sɛiɣ ara lɛilm la météo." Yenna-yas: "Lɛilm i sɛiɣ d aɣyul-ik i sɛiɣ." Yenna-yas: "Ihi awi-d aɣyul-ik." Yennumi aɣyul-is. Yennumi-t, d netta ara yuqmen, ara iqablen timsal n la météo. Deg imir, teqqel d lɛada, d ssunna, ttrumin iɣyal i kul mkan, d nutni les vrais spécialistes. Tanemmirt-nwen, ar tufat.